Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko honno maaketen on? Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Miɗen inne Salimatu Jallo. Ok, ko duuɓi jelu marɗon? Mi mari 39 ans. Ok, men ari ka mon ɗo, men nani on mari muusu gite. Anndinee jamaa on ko heɓi duuɓi jelu, ɗum non muusude o maa lebbi jelu. Naam, ko non woni, miɗen mari problème gite, heɓi telen wona duuɓi 8 haa 9 jooni. No muusude lan, no sonjude lan, no niɓɓutude jooni fayda. No ɓeydaade tun, no ɓeydaade niɓɓutugol ngol. Ok. Ko honno muusu mon innetee, muusu gite ɗen, ko honno innetee? O problème an ɗo hino innee kératoconus. Docteur ɓe ɓen ka ɓe jindini lan ton fow, ɓe fotti wondema problème an on ko duwaaɗo waɗeede opération. Mais opération an o waawataa gasude wonde Afrique ɗo. Ɓe ni opération on no wi'ee cornea transplant. Ok. Cornea transplant. Ɗum non ko anglais, il faut ɓe waɗa chirurgie e fii mum. Naam. Jooni non ko Lagine ɗo ɓe waawi waɗde ɗum kaa, ko Afrique ɗo kaa, ko honto ɓe waawi waɗde on opération? Ɓe inni lan wondema opération an on waawataa gasude Afrique ɗo. Ɓe inni wo opération an on ko wona Europe ni, sifa wona Allemagne, ma Angleterre, ma Amérique on, hara ko United States, USA. Ok, Allemagne, Angleterre e États-Unis, opération waawata waɗde? Hii, waawata gasude, ɓen opération an on ko ton waawata gasude. Jooni non, est-ce que onon non on mari on moyen ɗum yahugol han ton? O, ouais. Mi alaa on ɗon moyen, ko ɗum waɗi ɗii ɗoo duuɓi fow, on tigi heɓaali feere fii muuɗum, heɓaali finansoowo ɗum fii laawol fii yahugol ngol, fii oo ɗoo opération. Ko honɗum lanndiɗon jamaa on tigi tigi? Haray miɗen lanndi jamaa on wonangol lan sabu. Kala heɓoowo feere yo wonanan sabu, o finansana lan laawol an ngol, haa mi hewtoya e ɗii ɗoo nokkuureeji ɗi mi wowli ɗoo fii muuɗum, fii waɗugol opération an on. Jooni yo Allah ɓeydu aafiya. Amiin. Haray on lanndi ilande ma ministre santé on han, lanɗo on han, jamaa on fow. Jamaa on fow, hii, ɓen ɗon fof miɗen lanndi ɓe, laamu ngun, lanɗo on, e ministirɓe ɓen, foti ko Lagine ɗo, foti ko e leydi goo, kala yiɗo lan oo ɗoo vidéo, haray miɗen torii mo yo wonanan sabu ko Allah subhanahu wa taala woni walloowo. Haray miɗo torii mo yo wonanan sabu o finansana lan haa mi hewtoya e ɗii ɗoo nokkuureeji ɗi mi linti, hara mi waaway waɗde oo ɗoo opération an, waɗi gite an ɗen no ɓeydaade tun accitugol yi'ugol. Jamaa on no wonno yi'irde non kay ko on buumi ɓe complètement. Ko non woni. Ko non woni. Ok. Haray miɗen torii walliteede, immorde musiɓɓe ɓen fow maɓɓe, yo ɓe wonanan sabu, ɓe finance, waawoowo heɓude feere woo, yo wonanan sabu, o finansana lan laawol an ngol haa mi hewtoya e ɗii ɗoo nokkuureeji, Allah subhanahu wa taala on yoɓa mo ko moƴƴi. Haray ko ɗum ko mi lanndi. Ok, on jaaraama fota.